Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir, foila cúrut aijja Arab Vision hóboror surhí. Arkanoré sairó dhákottú militariye gíri rakonor zoriya insaniyotir hálot bicí hóraf ói zargói hoi húciyari diyé UN e. Tin zon maiyafuaindóre ottisar gorí 50 zon lóti maincóre gereftar goijjé militariye. Bormaye omuslim ókkolóre trenin diya cúru goijjé dé híane dhor barái félaiyé Arkanot. Aikkafor Rohingya ókkolór dhor bari giyói hókumotor andacár zoriya. Rohingya ókkolóre zulúm gorédde hín bon goríbolla demonstration goijjé Malaysia de Bangladecót. Bidecór hóboror surhí. Siriyar Aleppo stetot háwayi hámla goijjé gura fuaindór hospitalot. Háwayi mizail hámla rukónor torikar babote mocwara goijjé Turki Raciya. Hóboror kúlasa. Uttor Arkanot insaniyotir hálot ódor baáre hóraf ói giyói dé híanolla zolti karwai goríbolla United Nationor mahér ókkolé Bormar hókumotoré gelda háilla hoiyé. Gelde só hafta lóti Bormar militariye Uttor Arkanoré sairó dhákottú bon gorí raikké dé híanolla Bormar babote UN or hás nomainda Miss Yanghee Lee ye Bormar hókumotoré tonkid goijjé. Ar e macór cúrut UN official adde no decór ambassador ókkol dui dinor sófor goijjíl dé híbato insani hókkor hálotoré furusaf tahákit gorí fare dé héddur malumat nófa bóliyo hoiyé. Rohingya faijjar uore hókumotor militari ókkolé helikoptarloi hámla goijjé dé hían ekrar gorí baade foijjonto sóiyi malumatoré aijjó foijjonto zani nofarér bóli Miss Yanghee Lee ye hoiyé. Elaka sáf gorar nam loi Mongdo Kiyari Farangot Bormar militari ókkolé tin zon maiyafuaindóre ottisar gorí aró 50 zon foijjonto manúic dóri loi giyói bóli hoiyé. Gelda háilla bínna 5:30 baze militari adde BGB ókkolé Kiyari Farang, Naisafuru adde Burasidda farare gíri rakí bínna cápa maijjé bóli hoiyé. Militariye fara gíri raikké hoi farattú morotfuain ókkol niyoli giyói dé híanolla maiyafuaindóre ottisar goríbar mouka faiyé dé bóli ottisaror cíkar boinné dé hítarar góror dhákor maiyafuainde boyan diyé. Gelde macór 9 tarikká mamala ói baade lóti hókumotor militari adde oinno fors ókkolé Rohingya ókkolór uore hár ek dóronor oziranir ottisar gorá zari raikké. Ziyánor zoriya Rohingya ókkolór gúm, hána, dabai adde oinno buniyadi sis ókkol foónottú mahárum ói giyói. Ar ehón hókumotor maincé omuslim ókkolóre fulisor trenin diya cúru goijjé dé híanolla elakar hálot aró hórafor ikká zaibói bóli Reutersor riportot leikké. Bormar hókumote Rohingyar lorasorare andacá gorí gelda háilla Aikkafot jumar nomaz fora foijjonto bon gorí diyé bóli Aikkafottú hoiyé. Militari adde BGB mili sirif farattú no, IDP kempottú foijjonto Rohingya ókkolór smartphone, computer adde oinno karunor saman ókkol kobza gorí féler bóliyo hoiyé. Híyar baade yó begór kempor maincót ham goittó dé NGO r manúic ókkolóre gelda háilla telifón gorí dhaki loi giyói dé híanolla elakar manúic ókkol bicí dhorar bóli Aikkafottú hoiyé. Arkanor am Rohingya ókkolór uore Bormar Buddhist hókumote zulúm gorá bon no gorédde híanolla gelda háilla jomar nomaz fori baade Malaysiar Islami tonzim uggúa adde Bangladecór Hefazoti Islamor tonzimor torfóttu Rohingyare sáñt di horotalor entezam goijjíl. Ze horotal ókkolót Rohingya ókkolór cámil accíl. Satu yang lebih bernilai daripada Ka'bah dan sekelilingnya. Lahadmu Ka'bati hazran hazran ahwanu min qatlil muslim. Sesungguhnya lenyapnya Ka'bah sehancur-hancurnya adalah sesuatu yang lebih rendah nilainya. Wahai seluruh kaum muslimin, para peserta demonstrasi aman solidariti umat Islam untuk Rohingya. Alhamdulillah, kita telah berkumpul pada hari ini atas sorongan akidah untuk membela Malaysia Kuala Lumpurot goijjé dé demonstration híbat yá 1300 bosór age foijjonto Muslim hólifa ókkole fura duniyaire dórmo ar koum forók sára fúan gorí solai loi giyíl dé híyan duniyair omuslim ókkolore muúntu gorí doonor baade ehón omuslim ókkolor átot pawar aiccé dé híyan gollot estemal nogoríbolla aros goijjé. Híyar baade yó Bormar hókumote Rohingyar faragór fura di baade ziyañta Rohingya ókkolore fura dedde híinor insáf dibolla abas tuillé. Zibát Bormar hókumotore embesir torika loi síyasi saf dibolla Bangladecór hókumotore aros goijjé. Ar zodi Bormaye Rohingya ókkolor uore zulum gorá bonno goródde óile aiyédde macot demonstration loi muúmikká ói zaibou buli yó hoiyé. Gelde hailla cúkkurbare Siriya hókumotor muhálef partir kobzar tole asé dé Aleppo estetot Siriyar hókumote de Raciyar torfóttu háwayi hámla solaiyé. Hámlar zoriya hospitalot accíl dé gura fuain ar de dhaktor ókkol gaa háraf ecót dorbodor ói giyói buli Al Jazeerattu leikké. S-400 háwayi mizail hámla tíya gorónor torikar sóru saman ókkol kini baade Raciya Turki mocwara gorór buli gelde hailla Turkir difens ministaror torfóttu hoiyé. Mocwara ibát Raciyaye Turkire furusaf sáñt di zaibou dé híyan acá gorór buli hoiyé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.